Wetin dey happen? Why you dey match my money? Ah, which your money? I tell you your money. I say na my money. Na your own. Oh boy, and na me pick the money, na me get am. Both of us see the money, we share am. Share am how now? I know say no be your money, I know my money. Make we share this money. This particular money now, wey I pick. Wetin you worry now? Like, no me I see the money. Alright. Okay, we go share am 50-50 now. One, I dey para like say wetin you worry yourself? Oya, clear for road now, man dey go. Why you dey block me now? Mo go find change. Ah. I no understand. This one wey you sit down. See, mo better go find change o. You say we do that thing like. You no go understand. You no go understand. Wetin I no go understand? Guy, na this very spot na I die last year. I dey tell you. If na joke you dey joke, stop am o. Stop am. I no dey joke. We go share this money. In short, I no even need the money. I wan make you carry the money so that you go quickly join me. Na this money we wan take carry the next person. Take the money so that you go just join me. You just carry am like that, you go join me. Me, I go join you. Ehen now. Na God go punch you. Only for the next person wey go carry. No be me go carry. You no want the money again? Thunder fire you. Ah. You wan come chop money? You come chop am now. This one enter my pocket.